Pangle Bondon, Pangle Bondon, wansugo ang no o hani don. Hey! Hadia. Mo kisa kam nangwi tongmani. Mo wathajaknai nung ba no kisa phari paigana. Wathajaknai phariya. Mo phone bo hadia. Phone bo hadia, mo phone no ang bokhok sisi sinani. Tamma sa sor sor khusi tongsa nang khai. Oh, baje si bole. Tini biyang sa. Nong aro phaima ta, kam nang. Ta sasiri basui. Betul. Ai se, ai kaini mani. Hah, abo tam khaji bile kaini. Rang khoksa bang kwrwi. Tonga rikha basui ang phone hagana. O, sa tai asuk lainani. Da hon asuk ri kok salai. Asuk rikha basui aro na. Asuk ri kok salai anta kaham ya. Bwtwi rok bo mwnai, bwtwi. Ta sachi di basui. Cherai kainani. Kuno ang line si sai maliya. Hingkai tabuk ang tam khaina kisa o basai kuno bebostha rok tongnai naigra di. Abo kuno sai mani. Watwi no dogan ni nani bagwi bono rang nahari di hin tongkho. A bono mang nahari mang ang ba bwsa kai. Abo tongma kainai bele bono rang nahari pano. Nijini bwsano kai tongma. A basai abo to atwi no. Abo se ang tabuk bai bo sano. Gari bo sano, abo bai riya khe gari, gari riya khe bai, hinsano ang khai tam se khainani hwn basai. Oi, tangni dino, tang khainani, ri man bo, ri maya bo, ma kainai bile. Oh. Tam kai tonglai se. Oi, ko basai phai, tabuk kok sai tongo. O, aswk phaide mwnai. O, aswk ano. O, basai nwng kisa bachakha di, mono kisa kotor khlainani. Kon. Do, aswk man bala. Oro kotor kha aswk lai rwkha basai. O. Aswk de. Berai tongano, no tini khe kisa. O. Khayo. Ang nono khus khai tongmani no. O. Hwnkhe abono iko basai sobai rwkhe basai bai salai tongkha ta. Tamo twi hino basai. Ta sasiri mwnai. Tamo? Ani abo besre bejal nang tongkha. Cheraino kainwi hin tongo. Oh. Hwnkhe abono kunu bebsa kwrwi hinwi basai bai salai tongma ta. Oh. Hwnkhe abono basai khe tamo bebsa khaiman hinwi ang samani mwnai. Oh. Hwnkhe kisa norok tamo salai o buidi de khlai riman kisa ano bebsa khe khai rwkha de. Buidi ba tam buidi basai. Tabuk ba bui, jotono nahalai tongbai, loan ton rok phano. Abtwi rogo bebsa khainai bisa. Ai ko abo saka basai ano taisingo no. Hwnkhe abo hino. Abono nahanai le ang bwsa kainani. Hwnkhe abono nahanai le bwsa kainani phano le ang le kai rohorano. Hwnkhe bwtwi khaile ang khe chai tongnai hino, abono wana o, mwnai. Wana na. Ati, ati, basai. Abo khai to atwi no, tangni. Dino kaya khe bo tong maya, sugya khe bo tong maya. Te tang khaina hino, bike sano, gari sano. Tang ni tisi ato. Chwla le tam rok khai bo. Tam khaina ne. Khaina pa le tabuk sanai si tongo, tang khaina hino ang. San pano borok bo kisa ojon khlai sana nango. Bongni poribar o le bwswk choli ba. Bini tongmung chamung rok le bahai ba. Abo le ang bai baksa no. Borok mwnai. To phano se bui sa tongma hwnwi rina nang ani le. Tabo abono bisi chinta ani. Bini poribar no naharwi bo sana kai santo. Laka paka sano hwnwi sanma bai buya bla hino. Bo ba buphang bo lai da. Sabo ba bwsano hana muchungya to. Niji tongkha kai niji no rohoro nijini bwsano mano. Ha, ati adi ba. Oh, mwnai. Tumani ba kase kai borok ba swkang swkang san ba. Ati sanmani chaya basai. Jengkhene kene bwsa kainani kok sulai kaino. Bwrwini jaga bwswk to manwi de mamu no. Abo mangse. Tam sanani. Abo khato. Agre no. Chini bwrwi rok khai buini nukhungo hamjwk thango. Manwi hobo, rang hobo, mokol gwdal jakya, mokol peng jakya. Kaham da hinjak hino. Aboni bagwi no, nijini bwsani bagwi ma khlaio. Ang bo salsa to kaina nangnai. Kok twi bo mano sido, sab sai mansi. Oh, tamo buthuk kai tonglai khale, em buru rok wngkuma hai buthuk nai do tam sa. Oh. Pisi bile achuk phaigani yango. Achuk phaidi. Chwng oro tabuk buthuk ka asulai ba tongo jiko yango ko chini bachai chong mwnai chong phaijak. Tabuk kole bwrwi rok em buru buthuk wng twi wngna se nango. Wngna se wngna nango chini bwrwi rok. Kobor wngtong kha ang bo nahadi. Tamo? Koi kisa chadar mani ma pokus tong ang kobor sing thwinang khe. Nahadi. Tongari, tongari, khe tongari norok bo maya khe bo. Thangna ko. Ang koi batal no haphai rana khai. Aw, nahadi thani. Naharai de. Koi ken thangna ko. Ma, koi sa de ma su chumu chukri khe. Ma koi batal bo bor ma ni ba kha. Tala ma nai se. Oi, tala se. Mo bwkha bo koi batal su chumu chukri khe. Hingke pase koisa lai di. Ang sere koisa no sunsi pok tong suo, bwkha bo ano udrung mudrung tong kho. Atwi no, abo an bwsa bo. Pagling khai tong kha nung bo bwsa kaini hini aswk da kobor wng tong ba nung kha. Ta sachiri baswi, ang abo kobor sing sino. Mo bwsa kainani bagwi rang ni bagwi chinta. Wng khna abo to, te tang khaina sa. Ako chalai gra di. Chawano. Ha, chadi. Hama bo balo bai kha koi bo rijak ya, kunu bo rijak ya, hani ang bo kobor wng tong kha. Ate nyo, bwsa kainani, wana ya da, nyo, poja ya da. Bwsa kai roho bai bo, poja heleng ya, sini, bwrwi ni. Suna rok nango, chai thana nango. Wana o, twi mukrwi thaya, togolani slai swkang niji se coaching ma hai. Tam salang nani. Mukrwi ma. Maya, maya. Ani bo bwsa kaina kha chukya kho, ang kha suk wana ya kho. Taboni khe cha kho. Chwla mang ani khe. Nini ba tunai se. Chwla. An ba rohonai se. Bwrwi naimang naimang se. O chwla mang se. Kwtham sa wng rikha ta tang khaina hino. Nini swlai khe ang swkang koi chakha. Nwng kha se tam wngkha mwnai. Ei, nwng kha da wngkha ba se ang koi chana son si bak tong sio. Cha de, khayi cha de. Nwng cha de, bachai nwng cha de, ang chai buisa, chai buisa, ang bwsani bagwi se ang sinta naman thai ang tongo. Cha de, nwng hani bagwi sinta nang thang de. Chai tongman hi, khai tongman cha, cha di, nus nwng di. Norok to atwi hino. Hin phano se ang ayang se sinta wngwi tongo khai. Bwkha bo chor hapjak mungkha, chini bwrwi rok tongkha. Ako, chor hapjak ni simi da hamna ba, ani simi da hamna ba, joto ni na atwi bile. Abo ta tei. Ate adi ba. Twi mukrwi thaya, chai totra thangya. Bwkha to hapjak tongmani tong. Chor de hankha la. Khe mna. Ang kaisa budi rima nang kha khapi jang na hino. Tamo bo bache. Chwng khaima hai khe mungko bondo rok ma hapi ta. Abo bwtwi tam tam nang ba ka. Abo to I card nango, ada nango, photo dui copy nango. Bihik ni bai bwsai ni bai ta. Aw. Sini a. Aswk kaino wngo. Sini a wngo, wngo sokchaya san le kwswk kwrwi ni ada. Swkmai sikapo. Bwtwi tak rogo ba ada rok kwrwi so. Bwtwi abo, aborok tak siri siri ati kwrwi rok to tong. Abo jese phano sasi di, adar tabuk bui tongo. Ui, wngko rogo aguli rogo, bui tongo. Hinwi sama se thangyo. Bondo rok naharwi suida malai no ba. Bondo rok naharwi tabuk nok nukhung bwswk lanti tongwi tongmai kha. Baksa baksa sui maya hwnkhe kharwi thanai bo tongo. Bihik bwsai bulainai bo tongo. Kaglai kuglai wnglainai bo tongo. Nahaya tongma khai belai se kaham. O bondo naharwi onek jagao osubida wngwi tongmani. Norok bo nugwi tongna, khwnawi tongna. Onek jagao YouTube rogo bo kwbangma jaga no rijak tongo. Naharwi sumya khai jaga phano ridi rijago. Nokni manwi rok soklai jago. Obo khai tongmung cha se chaya, nahaya tongma khai belai se hamu. Borok bai rin tin wngwi chini nok nukhung onek khai kosok tongmai kha. Nwng sama ta bo thik no tongo mwnai. Hai phano se ang hai tabuk abo naharwi ma kaisinai bile. Ahai se cherai rok tabuk buini khnama buini nungma wngwi tongo. Hwnkhe haya kha bo tam bo wngno abo wana o do. Ahai se chwng hai kisa misa haino buini kamla kaska khailai chalai tongmani. Abo to nokni bepar. Tam khainai ang ba. Nok nahna muchung khai to nahadi. Abo bang nokno Mana khaya, nahana khai nahadi. Sui manani angas tong khai to nahadi. To phano ang khai kisa sajai ang jago ta. No khai to sao ate kaham kong no. Ta phano le ang le. Aboni naharwi kaina hinwi uthang tong tong jao. Tai khe kung khe jani phaina lama se kwrwi. Aboni bagwi no abo phano naharwi kaiwi wngo naharwi. Kaisiwan hin tongkha ta. Bono naharwi manwi khwnwi rohorwi. Abo chini kunu lab kwrwi. Chini bobisot hai se gwthwi. Wansugwi naidi.